sorkar IPFT Tipraland sano, BJP Tipraland sanya, jani jani party ni ideology je sakano khai mano, chukti o thanglaiya kwrwi, February mas ni 3 tarik 2018 o result bai wngkha BJP 37, IPFT 8, 44 ta seat tuya kwrwi, Dwados Tripura Bidhan Sabha dokhol khlaimani yagulo March mas ni 23 tarik prothom Tripura Bidhan Sabha Adhibeshon jot sorkarni IPFT BJP ni ebong March, April, May, June, July, August, September. September mas ni 27 tarik Brihaspatibar ni dino tamni Tipraland sanmani nangkha, aboni bagwi pungkhanupungkhu bisleshon khainai bagwi High Level Modality Committee 12 jonani committee gothon ma khlaikha. 12 jonani committee gothon, High Level Modality Committee gothon khlaikha, ebong High Level Modality Committee gothon khlaimano pungkhanupungkhu bisleshon khainaini bagwi kwbangma samung 2018 ni simi 2023 o implement wngkha. A implement wngmani no ang kaisa kaisa khai sanai, kaisa kaisa khai sanai. Khajani takhuk tei bukhuk song, ani latha borokni takhuk rok, latha borokni bukhuk rok, ani rang tongwi ang bebsa khlaina muchungo, gari chalogwi chana muchungo, auto chalogwi chana muchungo, gari ni bebsa khlaina muchungo. Phiyaba sei nini syndicate o thangwi 10 taka rang sarpotro riwi agwi Delhi desher kotha ekta paper poriya hwnkha kai nahari hwnkha kai nwng gari chalok maya, auto chalok maya, aboni bagwi Sir NC Debbarma ADC o twlango rajyo khlai kai 66 ta doptor sini ma wngnai, a doptor ni bisingo Tiprasa rokni bisingo dape dape NC Debbarma jot sorkar tongphuru bastobayon khlainai, omo hai uansukya koi. IMWU, Indigenous Motor Worker Union, 65 number register khlaiya koi Tiprasa rokni nijoswo motor shramik songothon register khlaiwi rwkha. Abo legal, abono twiya koi tini sara Tripura ni Tiprasa rok IMWU ni membership naharwi kunu jagao sarpotro tangyawi-no gari auto ni bebsa khlai chai mankha, khajani takhuk tei bukhuk song, a jinisno chwng ma uansuknai. Number two, number two, Tripura rajyoni Shesh Swikriti Maharaja, Tripurar adhunik rupokar Maharaja, Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur, 1908 Khristabdni August masni 19 tarigo bo achaio. Sutrang Tripurar adhunik rupokar Shesh Swikriti Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur bono sonman riwi Tripura basi jodi Bharatborsho o merger agreement wngwi India o phaiya, Pakistan thangnai chwng tini hoito Pakistan ni nagorik, hoito Bangladesh ni nagorik wngwi tongkhamon. Phiyaba chini Maharani Kanchan Prabha Devi Bharatborsho o merge khlaiwi Bharatborsho o phaimani yagulo bo chini Shesh Swikriti Maharaja no kunu priority riya, kunu sonman riya, chini heritage, chini oitijjo, chini itihas no kwthang narwknani bagwi BJP IPFT sorkar 19 tarik August o se 1908 Khristabdo, 1908 Khristabdo, 19 tarik August o Shesh Swikriti Maharaja achaimani salno sonman narwgwi salsa holiday ghoshona khlaikha, khajani takhuk tei bukhuk song. Omo hai khlaiwi nijini deso, nijini deso India o ani Mizoram ni Bru soronarthi rok, Bru rok rwkhlaijagwi Kanchanpur ni, sei chini Kanchanpur ni Gosilamo 25-26 bosor jajabor hai wngwi ekta vote ni odhikar kwrwi a jagao civil wngwi tongmani no IPFT sorkar o phaimani yagulo Tripura rajyoni bibhinno jagao borokno permanent settle khlai rwjakha, khajani takhuk tei bukhuk song. Abo bai simi thakya, sei High Level Modality Committee khamani pungkhanupungkhu bisleshon khlai naimani yagulo tamo khlaijak kha hwnkhe khe chwng sai mano je chini borok lekha pora o agokya wngwi tongkha, lekha pora o agokya wngwi tongmani bagwi sudhumatro Scheduled Tribe, sudhumatro ST borok simi no pore mannai hwnwi Dwados Tripura Bidhan Sabha o 18 ta model Eklavya school implement ni bagwi sei cabinet o bill pass wngo, omo hai khlai norokni 26 Asrambari o bo model Eklavya wngwi tongo, ani Committee ni under o 480 jona satro satri ni bagwi se nini Eklavya Model School stapon wngwi tongo. Abo wngkha IPFT ni bwthai. Abo bai simi thakya. Sei ADC no upgrade bai tisanani bagwi, ADC no upgrade bai tisanani bagwi ani media rokno sanani muchungo. 28 tarik November 2019, 28 tarik November 2019, Autonomous District Council no Territorial Council o upgrade khainani bagwi sei dwadas Tripura Bidhan Sabha o Cabinet Bill pass khlaiya twi 125 tomo Songbidhan Songsodhon khlaiwi Parliament Uccho Kokkho Nimno Kokkho Rashtrapati sign khlaiwi a ain no lagu khlai rwnani bagwi sei Tripura Bidhan Sabha copy rohorjak. Abo wngkha file number 17-185/Tribal Welfare oblique ADC oblique 2018 oblique 2375- 80 to the Union Secretary to the Under Secretary, Ministry of Home Affairs, Government of India, North East Division, North Block, New Delhi. A jaga tamo saka 125th Amendment Bill 2019. Sei ADC no TDC khainani bagwi bill pass khlai rohoro. Khajani takhuk tei bukhuk song. Kwbangma jorao tatal kok sawi Tiprasa Accord omo sono kwbangma kok sai tongkha. Ang jodi pokya khai 2024 ni sei Lok Sabha ni election Poschim Purbo Tripura ni procharok Maharaja Pradyot Kishore Debbarma, ang niji Prashanto Debbarma, Ganga Twisao sei 2024 ni 24 tarik March mas jodi ang pokya khai Kobiguru Rabindranath Thakur 12 class school, Gandachara school o ang saka Maharaj no, Maharaj, nongni kuch na kuch, norokni Tiprasa Accord ba, hai norokni Tiprasa Accord ba, chini 125th Amendment, Autonomous District Council o, Territorial Council o convert khlainani je bill rohormani abo se belai thik, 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 Prashanto, ye sob thik, thik, hinwi sai tongo. Omo hai borokno ahaino kok ta sadi. Aboni bagwi norokni thani ang challenge khlaiwi kok sana bagwi se o toitho twi phaio. Khajani takhuk tei bukhuk song, abo bai simi thakya. Abo bai simi thakya. Tiprasarok nijini yakno niji tanglai tongkha. Ani Tiprasarok. Tamo wngma National Party khlaiya khe tei wngya. BJP si ma khlai sinai. Odbhut bepar. Tangwi nini bwsla, ani bwsla, nini bwsajwk, ani bwsajwk jodi taklai semano, o hamsao, Tripura Board of Secondary Education jodi madhyamik, English medium ni madhyamik ni candidate, ebong CBSE board o jodi nini bwsla, ani bwsajwk, nini bwsajwk jodi 12 o jodi candidate wng tongya koi, jodi Roman script bai question kwrwi hwnkhe nwng bwswk tension nangwi tong, nwng se sai mannai, ang bwswk tension nang tong, ang se sai mannai. 2009, 2019 o kai Citizen Amendment no twi yagwi sei Kendra Sarkar, sei nini Bharatiya Janata Party Sarkar o jagao emon kok sai tongphuru kai Tiprasa area o tei bubarno base bariya, base bariya. Tabuk khai kobor waijalai tongkha. Sabka saath, sabka bikas, sabka prayas. Abo bai Tiprasa thangya. Wngwi mano Tiprasa ni protekti nok building bari. Wngwi mano Tiprasa ni area protekti lama CC road. Wngwi mano Tiprasa ni protekti IHHL toilet wngwi mano. Abo bai nwng Tiprasarok 2009, 2011 o 100 jona o 31 jona wngmani. Tabuk jodi thik thik adon samai rwngkha khai 100 jona o 18-20 jona wngnai. Ebong agami 30 bosoro 100 jona o 10-12 jona o thangwi sogwinai nini Tiprasa. Abono sabka saath, sabka bikas bai khlai manya. Aboni bagwi jan tongkhai jan rwnai, thwi nangkhai thwi rwnai. Not only South Africa ni Rashtrapati kwcham Doctor Nelson Mandela 27 bosor jail khatogwi jatino phirok langma hai, NC Debbarma thwi thangnai yagulo bo joto din Tipraland manya sak, o jagani Tiprasarok Jonojati Morcha de wngwi tong, ST Congress de wngwi tong, Tipra Motha de wngwi tong, IPFT de wngwi tong, salsa ya salsa separate state mukti sogwi ma sanlainai. Phiyaba jora tongsani sanya hwnkhe belai no chini andra gundra wngwi tongo, bwskango belai andra gundra wngwi tongo. Agami 30 bosoro jodi chwng ekta kisu khlai maya hwnkhe, tini jodi sei Harinath Debbarma, Shyamacharan Tripura, Nagendra Debbarma, NC Debbarma chwng jodi Sixth Schedule rochona khlai khlai khai, tini borok kwthang kwthang, rwkthar rwktharwi ekta manwi susto bhabe paimaya, ekta manwi dugano paina thangkha hwnkhe, rwkthar rwktharwi jebabe sam khlaijagwi tongmani hai, Gul Bazaro khlaijagwi tongmani hai, nini o Sim Sim Sora bo tini o jaga thangsogwi tongmani, jodi sim simi manya hwnkhe, aboni bagwi challenge khlai sanani muchungo khajani takhuk tei bukhuk song, aboni bagwi Tipraland nini ani bagwi ma nango, swnamnani nangnai, ma swnamnai, swnamwi maya tei khapla chanai, khajani takhuk tei bukhuk song, aboni bagwi sudu abo bai simi thakya, chwng tamo nukha, rajniti thwngmani, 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 bo jagao thangwi sogwikha. Ani thani je totto onusare, tabuk si jora, panch bar Kokborok Bhasha Commission, Kokborok Roman script bai de khainai, Devanagari bai de khainai, Bangla horop bai de khainai, na tang bai khainai, panch bar committee achukmani bisingo char char bar no 100 jona o 70 jona ni kwbang Roman script tabukni prithibini o hayungo world o all over country o Roman script safety tongo. Nini computer print khlainani theke, nini pen drive khlainani theke, joto jagao no Roman script jotoni better wngwi tongo hinwi sai tongmani yago bo tini oro tai Bangla. Ani protibesi Mizoram o jodi Roman script no accept khai tongma khai, ani protibesi Meghalaya jodi Roman script no accept khai tongma khai, ani protibesi Nagaland o jodi Roman script accept khai tongma khai, nini oro khai Devanagari, boroni rajniti bebsa. Kubui kokni bagwi khakla manwi khakla chalwi rwnai. Boroni rajniti bebsa. Devanagari, kun Devanagari? Devanagari bai khorok bwswk bo jagao soi di manai to. 30 bosor uklogo wngswi thangano. Khajani takhuk tei bukhuk song. Aboni bagwi ang sanani muchungo. Panch bar committee gothon khlaimani bisingo 1990 o. 1990 o Sri Samacharan Tripura, file number 19, prothom bondhoni bracket 9-25, prothom bondhoni ses -DSE oblique 19/946-76, dated 1 July 1990 o tamo saka Samacharan committee, Samacharan committee gothon khlaiya Roman script no Kokborok bai ma khlainai, 100 jona o 70 jona ni kwbang rai rwkha. Number 2, 1992 o, 1992 o Honorable Executive Member Education Department Sri Amiya Kumar Debbarma, 1992 o bobo Roman script bai rai rwkha. Aboni yago 1997 o Honorable Executive Member Education Sri Radhacharan Debbarma, bo simi no Bengali script bai saka. Tarpore 4 number, 4 number tamo saka Honorable Executive Member Education Sri Sriram Debbarma, bini amolo bo 100 jona o 70 jona ni kwbang Roman script no rai rwkha. Aboni yago 2004 Tripura Upojati Bhasha Committee, Pabitra Sarkar no West Bengal ni tuya bai file number rok ang salia. 17 tarik June 2004 o survey khlaiwi report pesh khlaikha 5 tarik August 2005 o report pesh khlaiwi 100 jona o 70 jona ni kwbang Roman script no rai rwkha. Tar